kabere nkorora more amaya. But now amang'ana abeire reality korwa chindoto. Buna inche naroche agapara gakoremwa aria ase emegano, gose ngocha gokuna arenge ntakaroche gakobekwa moromo, naende nabo ngoteba timbwati siasa. Timbwati siasa. Sengera aria yarosetigwe, chipara chinde chiarosigwe chiaria. Gavana, onye amasabo are togosabera abanto bakore egasi eye togosaba ng'a bakore egasi kwa uwajibikaji ambapo wewe ni mmoja wao. Kwa ajili hiyo Nataka kukupongeza upate kutekeleza kazi nzuri kadri umeianza na uimalize vizuri. Na hawa wananchi wana scorecard mbabwate ekadi igaa bono nkobugia bare ebichuri naende mbamanyete ng'a ebichuri ebi ebikobuga bichikoreta amayanda are barari are bosio. Bono gavana mbakoreti iga gokogokia inse aiga chinkoro chiabo nchisikogete amache buna aya ase bakoyire ko bakoyire ase akorokwa Nyangundo. Nyangundo tari nonye obochafu oroche rokorokwa Nyangundo atambe maate aaria. Aba basengera enkoro yabo ndoche ng'a nabeisire ase egekuba kiao, ng'a naki gwakorire amaya y'ogokumia, naende mbuya mono ase okobwatia, ekiagera chingaki chinde konya togokorerwa obokora iga, mwakora chibudget, abanto bacha bagokora iga bakora kora bobe igo, basaria. Na abananchi manya ehaki yaino, ekero mogokorerwa egasi eye, igo etakeire ekorwe ase obuya, mwaripoti sire asasi husika. Bono ekero mwanyorire ng'a egasi teri gokorwa buya, ripoti baria batenenerete bakore egasi engiya, ekiagera egokorwa rimo once in a blue moon, egokorwa rimo kare, naende taba ayane. Mbuya mono omweshimiwa ase okong'a ribaga, nabasabeire amaya, mokore amaya, amaya ayio nababwatie. Thank you so much.